ramas lakle la, hein, to obliye lakle la, to sorti, obliye lakle la. Ah, sa, to fer mwa rapel sa la. Ki'nn arive? Ki'nn arive? Enn lera, kouyon. Kote? Enn lera. Kote, babe? Enn lera dan lakaz sa. Enn lera dan lakaz. Ki veve, kouma get sa beze la, tchouma. Kote? Me babe, demann kouma nou tir li. Tou sa pou trouve, sa lera la rantre. Me demann kouma nou tir li. Beze la, se pou la pa ouver la. Pe to mont lor latab. Mo pou al dormi, to tir la. To tir sa, mo pou al dormi la, mwa. Mwa ki tir la. To ena mari toupe twa. Mari sa, mari lor latab, fam bizin al tir lera. Me to sa pou ouver, me to sa ferm laport la. Ah, la mo fot la. La mo fot. Sa, bon. Sa ki la? Ki sa beze? Kot li'nn ale la? Li kot panie, li kot panie, li kot panie. Tap donn koudme. Degaz twa, tiens, mo kapav dormi la, mwa. To kapav dormi, lagel ou konn fer selman, lagel. Eh, pa sone la, pa sone la, pran sa, pran sa. Lagel ou konn fer. Pran sa, pran sa. Kouma trouv lera mont lor latab. Pran sa, li kot panie, ki so lakle, ki so lakle, onte. Ki so lakle kot panie. Kouma koumsa dimoun. Mari mont lor latab, fam bizin al tir lera. Atann, sa so twa, hein? Ala mwa, ou ale vremem la. Eh, degaz twa, degaz twa. Ou mete pa pou done, twa. Ou ki sa pou ouver, de tout fason. Ala mo fot, deswit mo fot la. Ouh, ki sa beze la, se. Fou, ale, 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 ale. Ouh, degaz, degaz, degaz. Kot li'nn ale, kot li'nn ale? Apre ferm laport, ferm sa laport la, li kot panie la. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!